Ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah beberapa hari kita melaksanakan, yaitu Aidil Adha, salat Aidil Adha, dan ibadah kurban, betul? Kurban itu artinya adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita berbicara tentang korban, pastilah pemikiran kita kembali atau tertuju kepada Nabi Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam. Iyo doh, iyo. Kalau awak berbicara tentang korban tu, pasti pemikiran awak kepada Nabi Ibrahim. Seorang Nabi Allah yang telah diuji oleh Allah, lepas daripada ujian, sehingga beliau Allah berikan gelar, yaitu, sia gala Nabi Ibrahim, ibu-ibu? Ibu-ibu pun jawab lupa. Gala Nabi Ibrahim sia? Anak wak angguak-angguak ketekan. Gala ayah anak awak lai tahu dek awak. Ibu-ibu, oi. Oi. Gala ayah anak awak lai tahu? Lai. Gala ayah anak awak. Kini gala Nabi Allah, Nabi Ibrahim ko sia gelarnya? Kalau Nabi Muhammad gelarnyo Habibullah. Nabi Musa gelarnyo Kalamullah. Nabi Isa gelarnyo Ruhullah. Nabi Ibrahim sia? Ah, Khalilullah. Batua anok so tadi. Caliak Google dak? Nabi Ibrahim alaihissalam digelari dengan Khalilullah. Apa itu Khalilullah? Khalilullah adalah teman Allah. Arti Khalil itu adalah teman atau kawan. Itu Nabi Ibrahim digelari Khalilullah. Dalam kitab Nasaihul Ibad dikatakan, batua Nabi Ibrahim digelari dengan Khalilullah. Ado tigo sababnyo, Bu, Nabi Ibrahim digelari dengan Khalilullah. Ah, wah, tigo ko, ah. Sakurang-kurangnyo tabok dek tigo ko. Supayo bisa lo wak tingkat awak agak tinggi daripado nan lain. Kenapa Nabi Ibrahim digelari dengan Khalilullah? Karena Nabi Ibrahim mengemukakan dahulu perintah Tuhan dan memulakangi perintah mukaluak. Nabi Ibrahim ko, Bu, nan didahulukannyo parintah Allah dan mambulakangi parintah mukaluak. Contoh tentang korban iko. Korban itu walaupun sunnah, tapi nyato parintah Allah. "Inna a'tainakal kausar." Sesungguhnya Kami telah mendatangkan kepada engkau nikmat yang banyak. "Fasolli lirabbika." Bilo nikmat itu dikatokan dengan nikmat? Apabilo lai sumbayang karano Allah. Ha, tu. Tu kan tu dalilnyo beko tu tentang korban. Solat dulu. Ha, "Fasolli lirabbika." Bilo nikmat tu dikatokan dengan nikmat? Apabilo solat karano Allah. Sumbayang ko kan banyak lo macamnyo ko. Ado sumbayang takuik, ado sumbayang tasangkuik, ado sumbayang sikajuik, ado sumbayang karujuik-pujuik. Kan iyo, Pak? Macam-macam sumbayang ko. Baa sumbayang dek takuik ko? Sumbayang dek takuik ko, ibu bapak, gampo ari tibo golodo, kawan labiah mati sadoalah. Wali duit lai ko, ha. Ah, takana sumbayang bisuak tu, Pak. Deh, labiah mati kawan den sadoalah je. Ka surau lah den sumbayang, ka masajik lah, kok mati lo den, kok barangkek kosong beko, Pak. Kan dah ko takana. Itu namonyo sumbayang takuik tu. Takuik, kok mati ko, ndak tabok ibadaik. Ado sumbayang ko, sumbayang sikajuik. Baa sumbayang sikajuik? Kadang bukak, kadang tutuik, kadang bukak, kadang tutuik. Baa tu ko? Katiko tibo bananyo ka sumbayang tu, Pak, deh, yo rajin ka surau. Rajin ka musajik, katiko tibo tu malekaiknyo di dirinyo tu, ha, yo rajin lah tu. Ndak tatagah-tagah ge dek anak bini doh, wa tu. Kama, Wan kini, Wan lah rajin bana ka surau kini, alhamdulillah lah. Lah mujua bana awak rasonyo, Ngku. Rajin lakik 3 ari. Kiro tu indak 3 bulan. Ah, katiko indak tu yo buluih. Jan kan nan sunaik, nan wajib, wajib se ndak. Jan kan wajib nan sunaik se ndak takarajoan. Jan kan sunaik nan wajib se ndak takarajoan inyo tu. Ah, katiko indak tu yo indak bana. Katiko iyo tu, iyo sabana rajin. Iko namonyo sumayang sikajuik namonyo tu. Ado sumayang urang ko sumayang tasangkuik. Bah, sumayang tasangkuik ko, lah tahu urang kampuang sadoalahnyo, basonyo apak ko ka babinantu, ka manikahan anak padusinyo. Saraik manikahan anak padusi ko, Pak, sumayang wak. Kalau wak ndak sumayang, jan cubo-cubo manikahan anak padusi wak tu, ndak sah, so. Yo, Pak. Saraik manjadi wali nikah ko, Pak, harus sumayang apaknyo lo. Kalau ndak sumayang apaknyo, jan cubo-cubo nikahan anak, sarah sudah ka KUA tu. Ko kadang dek sagan ko, nyo ndak sumayang doh. Cubo lo nikahan anak eh. Ndak sah doh. Bazina se lah anak awak tadi, tangguang lah doso dek awak. Ah. Ya tu. Jadi saraik manikahan anak ko bagi awak apak ko, anak padusi atau awak nikahan ayah, ya nak? Saraiknyo, saraik sah manikahannyo, sumayang ayah dulu. Ah, tu. Jadi, urang tahu apak ko ka minantu. Ah, sumayang lah nyo dulu. Pai bajumaik ka tigo kali jumaik gelo. Rajin sumayang, bah tu tasangkuik mah. Urang tahu wak ka baminantu, ka manikahan anak. Ah, sumayang nyo dulu, dulu tu mah, Pak. Tu sumayang tasangkuik namo tu. Sumayang kok takah tu lisah tu, ka mano sumayang nyo? Ya nak? Ah, elok-elok, Bu. Di jalan ibu-ibu tu, amai-amai. Ibu-ibu nan punyo suami, dan awak punyo lo anak padusi. Anak padusi ko lah gadih. Ah, lah ka dolo junjuangannyo. Ah, nan manikahan biaso tu ayahnyo. Co caliak suami wak ko lai sumayang. Kalau indak, gutiak suami wak tu. "Oi, Wan lai sumayang. Nikah-nikahan anak je, beko ndak sah nikah anak, bazina je anak taruih. Wak ka nangguang dosonyo. Jan cubo-cubo lai. Aku ndak suruah sarah ka KUA. Ndak suruah sumayang lu." Sumayang namo tu? Sumayang tasangkuik. Ado lo sumayang karujuik-pujuik. Sumayang karujuik-pujuik ko bangko. Ndak tantu rukun saraik sumayang. Kawan sumayang ni sumayang lu, rukuak tagak, pas rukuak, pas sujuik, kantuik, tapanca sumayang taruihnyo. Sumayang karujuik-pujuik namo tu. Tapi, kapan nikmat itu dikatakan dengan nikmat? Apabila solat karena Allah. Baa solat lillah itu tu samato perintah Allah. Tahu nan disambah, tahu nan manyambah, di ma duduak, manyambah apo yang dipersembahkan. Kalau ambo batanyo, ibu bapak nak, kalau seandai ndak do sarugo narako, lai ka sumbayang jo awak lai? Cubo tanyo ka urang-urang rajin-rajin sumbayang ko, Pak. Kalau seandai ndak do sarugo narako, lai amuah sumbayang, yo? Tu takah tu lai. Ado lo urang tanyo takah tu, "Tu baa lo mode ko tu, ka ma awak pai isuak ko?" Ah, tu lah. Jadi tingkatkan caro ibadah kito manyambah Allah itu tu. Enak, tingkatkan. Samato-mato manyambah Allah itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, baru, "Fasalli li rabbika wan," dan berkurbanlah. Nyato Allah katokan, "Berkurbanlah," kato Allah. Ha, Nabi Ibrahim takah itu, mendahulukan perintah Allah, membelakangkan perintah makhluk. Walaupun ibu bapak ndak pikia doh wajib sunnah tu, nan jaleh perintah Allah dilaksanakan dek Nabi Ibrahim. Lah baribu tahun ndak dapek anak, ibu bapak. Diagiah anak dek Allah. Sedang disayang-sayang anak, sedang dicinto-cinto itu anak. Sampailah umua ibu bapak 6 tahun kurang labiah. Ah, kecek Allah ka Nabi Ibrahim, "Ibrahim, sempurnakan janjimu, kurbankan anakmu." Bapikia-pikia Nabi Ibrahim waktu tu. Sehingga hari itu dinamakan dengan hari Tarwiyah. Hari bapikia tu. Hari ka bara tu, hari ka-8 dia. Ha. Hari bapikia tu mah. Ah, singkek kisah, Bu. Singkek kisah. Ah, kecek Nabi Ibrahim ka anaknyo. Sia namo anak nan ka didabiah tu? Namo anak nan ka didabiah tu sia? Ismail. Hai anakku sayang, Allah memerintahkan ayah untuk menyembelihmu, mengorbankanmu. Ah, kecek anak ko, Bu. Ah, kecek anak ko, ya. Yah, kok iyo itu memang parintah Tuhan, laksanakan ayah. Bara santiang anak tu, Mak. 6 tahun umuanyo baru lah tantu ma nan parintah Tuhan. Kadang anak awak lah basunguik, indak tantu nan parintah Tuhan. Ya. Bara santiangnyo Nabi Ibrahim mandidik anaknyo. Bara hebatnyo Nabi Ibrahim mandidik anaknyo, Pak. 6 tahun kurang labiah, lah jaleh ma nan parintah Allah. Kok iyo parintah Allah, ya, laksanakan. Baa caro dek Nabi Ibrahim mandidik anaknyo, Mak? Ibu bapak, pertamo adolah ibda bin nafsi, mulai daripado diri urang tuonyo. Jadi, Mak, anak kok ketek-ketek sadang takah tu, nan rancak-rancak se kalua dari muluik wak. Kok kadang kalua binatang ge di muluiknyo, di muluik ayah ko, ampek ampiang ge di muluik ayahnyo. Direkam dek anak tu. Labiah nyariang bunyi dek anak lai. Mak tu ajaran dari ayahnyo. Ndak takah rumah aja ni direkam dari jauah se tu, Pak. Direkam dari jauah. Cubolah sumbayang ibu bapak, dicaliak-caliak dek anak tu dulu tu. Dia caliaknyo, caliaknyo, dia kan tiru se tu. Jadi, modal awal mendidik anak itu adalah ibda bin nafsi. Apo? Ibda bin nafsi. Kaduo adolah memberi makan yang halal untuk anak. Ndak saketek awak sabagai laki-laki doh, Pak, sabagai ayah, kadang mancari makan untuak anak istri ko, kadang ndak tantu halal, ndak tantu, yang pantiang anak bini mah, ndak saketek awak laki-laki takah tu lah. Betul. Yang pantiang anak bini makan, ndak tantu halal haram tu. Tapi, efeknyo adalah kapado kehidupan, kapado jiwa istri, jiwa anak-anak kito. Dek Nabi Ibrahim mangko patuahnyo anak takah tu dari ketek, diberikan makan-makan yang halal. Ah, caliak bana rasaki yang diagiahnyo dek ayah anak wak tu. Nah, katigo adolah memberikan, maminta doa kapado urang saliah. Minta doa kapado urang-urang siak. Mangko kadang do katiko manga maambiak ambuak anak. Iyo tu. Ha, turun mandi nak, kado mandoa di rumah tu nak. Minta barakaik nan tuo-tuo. Kuliliang anak tu. Tu baco salawat, dibaruik kapalo dek nan tuo-tuo, maambiak keberkahan urang-urang tuo. Doa mukasuiknyo tu. Doakan salamaik dek urang nan tuo-tuo padonyo. Bagus tu. Setelah itu, kaampek doa daripado ibu dan ayahnyo kapado anak. Doa urang gaek ko kapado anak labiah mustajab, ibu bapak. Mustajab daripado doa wali-wali Allah tu mah. Rajin-rajin mandoaan anak, walaupun anak tu cingkahak nampak dek awak. Rajin-rajin mandoakan anak nan rancak-rancak. Jan buruak-buruak doa anak. Nan rancak, rancak. Ado imam besar Masjidil Haram, ibu bapak. Ya tu. Imam Sudes atau imam a tu. Itu tu mangko jadi imam gadang, Bu, didoakan amak tu. Baa didoakan amak e, Bu? Tamu amak ko tibo ko. Lah dibuek samba, kiro taserak dinyo samba tu. Berang amak ko. Dipiciak dek amaknyo, jadi imam besar lah waang baisuak. Amak berang ko. Dipiciak ajo diberangnyo, tapi jadi imam gadang lah waang ba. Akhirnyo imam besar di Masjidil Haram. Jadi, hati-hati wak muluik wak urang tuo ko. Kalau berang ka anak tu nan elok-elok doaan. Ko kadangnyo berang ka anaknyo macam-macam doanyo. Anak hantu ang ko mah. Anak jihin ang ko mah. Ya tu. Kadang nak bauak kecek anaknyo, padahal nyo amaknyo. Di siko ndak ado doh, nak. Di Manado tu, ah. Jadi, walaupun bangih wak ka anak wak, berang ka anak wak, nan cak-cak duan. Minta pitih je taruih, lambuik je pitih tu. Pitih ka pitih je ang, jadi urang kayo ang isuak. Itu kato. Mato takah tunggu, urang gaek ko kalau sadang berang, hati itu dakek dengan aras Allah. Kok berang ka anaknyo. Jadi hati-hati kalau bangih ka anak tu. Ya tu, hati-hati bangih ka anak tu. Ado kejadian ibu bapak, ambo mandanga sejarahnyo, tak dari kampuang ambo kajadian saisuak. Anaknyo ko mambali, mangukua karambia disuruah amak e ko. Lamo-lamo anak e ko pi ngukua karambia, amak ka mangulai, berang amak ko, bangih amaknyo. Bamain-main paja ko di jalan, tabik sakik paruik lah anak kulera. Akhirnyo, dapek panyakik kulera di jalan. Sampai anak tu mati di jalan tu. Asli kisah, Bapak, kajadian nyato. Hati-hati urang gaek, sebab muluik urang gaek kapado anak sangaik masinnyo doh. Ha, itulah yang dianukan oleh Nabi Ibrahim kapado mandidik anaknyo. Doa dari urang tuonyo kapado anak itu sangaik mustajab. Baa pun sipaik anak wak kini, selalu doakan dengan kebaikan. Lah, kecek Nabi Ismail wakatu tu, ya, seandainyo memang perintah Allah, maka laksanakan. Ah, tu mangkonyo Nabi Ismail ko dibaok dek Nabi Ibrahim, disanangkan dek Nabi Ibrahim, disuruah mandi, dipakaian pakaian rancak, dibaok pai, disanangkanlah hatinyo. Tu mangkonyo ado urang bakurban kena, digusuak-gusuaknyo kapalo jawi, ya dah. Baa hukumnyo ko, jaisnyo tu buliah-buliah nyo tu. Tapi jan kareh lo angok wak, ko kadang jawi lia kadang ko mah. Nan namai ko tasasak lo pai ka tampek jawi tu. Ndak lo paralu tu doh. Banyak karajo panitia jadinyo. Ngamuak jawi ko, ditundonyo amai. Amai lo takongkang ko jawi ka diabeh lo, amai ko ka diabeh lo, ha. Kan ado lo takah tu. Jadi kok sandai lia jawi rasonyo raso bahayo ka awak, so ndak usah ka takah tu. Caliak so di jauah. Ado kajadian sabok dambo tu. Ado. Tasasak, tadabiah jawi ko. Ayo, anu lah kecek urang siak, anu kaki ka darah tu, anu kaki ka darah tu. Kan dulu takah tu. Ngangkang-ngangkang lamai ko atau jilapak. Ah, banyak karajo panitia jadi. Jadi, intinyo itu tu dalam kisah itu, ibu-ibu, adalah menyenangkan, sembelihan waktu disenangkan. Disenangkan adalah, ya, pokoknyo baiakkan sajo caro panitia melaksanakan, baiakan. Tu mangkonyo peserta korban, ado panitia, panitia korban, ado peserta korban, ado panitia. Panitia tu umpamo manyasaikan anu tu. Ah, katon, elok-elokan sadolahnyo. Ngabeknyo anonyo. Dak lo paralu baok jawi aku pi main dulu. Nah, tu, hikmahnyo itu. Nah, dibaok Ismail ko, ibu bapak. Sudah tu, kecek setan kapado ibu Ismail ko. Caliak tu, Ibrahim mambaok anak engkau untuak ka sambelehnyo, katonyo itu adalah perintah Allah. Bo, dan diambiak batu dek ibu Ismail, dibae setan tadi, lari. Itu perintah Tuhan, bia ajalah, kecek istrinyo ko. Sudah tu, Bu, Nabi Ibrahim digaduah lo dek setan. Ibrahim, batahun-tahun pengen anak, diagiah anak dek Tuhan. Amuah engkau mandabiah, mangorbankan, kan bodoh engkau tu. Kecek setan ka Ibrahim. Diambiak batu dek Ibrahim, dibae setan ko. Lari setan ko. Tu mangkonyo katiko urang haji, ibu bapak, ado tajadi melempar jumrah nan tigo. Ha. Karano Ismail mausia setan, ibunyo mausia setan, ayahnyo mausia setan, mambae setan waktu itu. Tajadilah katiko urang pi haji melempar jumrah nan tigo. Ha, jadi, ado hikmah tu, ibu bapak. Awak tukang pandabiah jawi ge, ado hikmah tu. Indak jawi tu nan didabiah pado kikek tu doh. Ko kadang lah baratuih-ratuih, lah baratuih-ratuih kurbannyo. Anan sipaik peserta ko lagi matinyo masih sipaik binatang e pakai tu. Intinyo adalah, walaupun jawi tu didabiah, Pak, peserta kurban tu nan didabiah samo tu. Ah, baa hubungan ko, aponyo nan didabiah, atau paralu ngaji tu. Ya tu. Pado syariat nampaknyo mandabiah jawi, hakikatnyo nan didabiah adalah peserta kurban tu nan didabiah sabananyo. Aponyo nan didabiah? Ah, tu paralu awak mangkaji dengan guru-guru tu. Ah, jadi, alah salasai sadoalahnyo, kan digoda dek setan tu, Bu. Oi. Kan digoda dek setan sadoalah tadi, nak. Ismail digaduah, iyo. Ibrahim digaduah, iyo. Istrinyo digaduah. Awak kalau ka bakorban tu banyak lo nan gaduah. Ko pitih lah duo mai ko, ah. Lah bisa untuak bakorban. Lah takana bakorban. Ah, cek setan. Lah lamo kau ngumpua-ngumpuan pitih. Diagiah dek anak kau pitih kau kumpuan. Atau kau buang-buang je pitih tu. Nan kecek setan ka awak, awak kadang lah iyo lo dek awak. Ha, tatunda korban tahun kini, kan dah lo tu. Jadi, dari dulu sampai kini digaduah aja setan untuak berkorban. Di mujua lah, alhamdulillah, di surau kito lai labiah dari tahun patang, Mak. Alhamdulillah, ko. Tahun patang bara? Duo ikua tahun patang. Tahun patang tigo. Kini tigo. Tahun patang duo. Alhamdulillah, kali ado peningkatan tu. Jan ibu bapak bapikia, bakurban ko sakali saumua iduik ko, ndak. Sendo ado kelebihan awak tiap tahun berkorban awak. Lah, setelah itu dibawa anak tadi ka tampek sembelihan. Dibawa ka tampek sembelihan, Bu. Ah, kecek Ismail ka ayahnyo, "Yah, tajaman pisau, supayo ambo ndak sakik." Tuh. Sudah tu aja lai, "Yah, jan sampai mangalacak darah ko ka baju ambo." Atau takah tu, kok ngalacak darah ko ka baju ambo, beko amak mancaliak baju, beko taibo atinyo takana ambo dinyo. Bara santiang anak ketek baru, lah tahu dinyo baa rusuahnyo induaknyo. Kadang anak awak lah baranak lo nyo, baa awak pangana awak nan tantu dinyo, nak. Baa awak nan ka rusuah, baa awak nan ka payah. Bagi seorang urang gaek ko, walaupun anak awak tu lah baranak, kan dalam pikirannyo jo, yo ndak? Baa anak awak di rumah urang ko, eh? Di anu anak awak di rumah urang ko, eh? Baa makannyo jo anak bini ko, eh? Kok karajonyo kadang lo ni, kok karajonyo baladang di ladang, dak lo anu mode. Bagi urang tuo kadang tapikia takah tu nak, Bu? Ah, tu. Tapi kadang anak awak dak tapikia baa iduik e kadang tu. Ah, Ismail dari ketek lah takana dinyo baa rusuah amaknyo ko. Dikatono, tu mangkonyo ado kini yang mamakai katiko mandabiah tu mah, dipakai, pakai daun nama, pakai daun. Tu, tu. Ado sejarah dari dulu. Pakai daun kini bangku buliah ajo, supayo ndak ngaracak ka baju awak. Ah, tu. Sahinggo baa, dilampoklah dek Ibrahim waktu itu. Ah, barulah didabiah dek Ibrahim, Pak. Digoro dek Ibrahim. Bakicuik sajo. Ah, kecek Ismail, lah yah dabiah, lah yah tajaman pisau. Ah, kecek Ibrahim, pisau ko lah tajam ko mah, dilambuiknyo ka batu di sampiang tu. Tap! Patah batu tu. Balah batu, Pak, bara tajam pisau. Dek lihai Ismail, tuih doh. Di siko nyatonyo, Pak, sakin ndak mamutuihkan, aia ndak mamasahkan, api ndak maanguihkan. Padalam tauhid kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jan awak yakinkan pisau tu mamutuihkan. Jan awak iktikaidkan, awak yakinkan api tu ka maanguihan. Jan yakinan, karano itu tauhid awaknyo. Tapi, sipaik api yo maanguihan, sipaiknyo. Pado adaiknyo aia yo mamasahkan. Pado adaiknyo sakin yo, tapi wak iktikaidkan kanai tu, kanai wak. Ah. Jadi, kok iyo anguih dek api, kok iyo putuih dek pisau, basah dek aia, samato-mato diizinkan Allah. Ah, tu, so tauhid waknyo. Ah, samato-mato diizinkan Allah. Nah, setelah itu, ibu bapak, batakbir Nabi Ibrahim ko. Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Batakbir, ya, Pak. Katiko tu malaikat mancaliak Nabi Ibrahim takah tu, salut. Dan malaikat manjawek, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Katiko digoroh tu, Pak, dan Ismail diganti dengan seekor domba. Katiko mancaliak karajo ayah takah tu, baliau batakbir lo. Allahu Akbar walillahil hamd. Nabi Ibrahim alaihissalam lepas daripada ujian. Atau mangko manjadi syariat bagi awak sampai kini, Bu. Bu, ui, ui, Bu, Bu. Kok seandainyo memang tadabiah Ismail wakatu tu, Pak, anaknyo yang dikorbannyo wakatu tu, manjadi syariat sampai kini, Pak. Tiok tahun wak ka mandabiah anak wak. Kok iyo kudratullah pado itu, Ibrahim mandabiah Ismail, yon Ismail dikorbannyo tu, manjadi syariat sampai kini, Pak. Tiok tahun wak korbankan anak wak tu. Ha, mangko dari itu, jadi perintah Allah sunnah berkorban tiok tahunnyo seekor domba. Tujuah sapi tu, Bangku, etong bilang tu, satu sapi, tujuah ekor domba. Tapi nan labiah rancaknyo, Bangku. Ha, kalau labiah rancak jo kaji, Pak, labiah rancak jo kaji, ciek nyawo, ciek nyawo malayang. Tapi kalau labiah rancak jo dagiang, tujuah ekor sapi, domba, sikua, sikua sapi. Ah, tu. Jadi, nyo bagus se sadoalahnyo, nyo rancak se sadoalah, tapi itu ado nan labiah rancak. Kalau nan labiah rancaknyo, ciek nyawo, ciek nyawo malayang takah tu. Ah, tu kalau satu sapi tujuah domba tu, Bangku, yo rancak juo, boleh korban sah aja nyo. Tapi kan ado yang afdolnyo gitu. Ah, tu. Kenapa Nabi Ibrahim digelari dengan Khalilullah? Karena Nabi Ibrahim mendahulukan perintah Allah, membelakangi perintah mukaluak. Beda jo awak. Awak mendahulukan perintah mukaluak daripado perintah Tuhan. Caliaklah kalau polisi jo atasannyo, "Siap, Dan! Siap, Dan!" Ya tu. Kalau tibo, ado gubernur tibo, DPR tibo, alai. Camaik tibo, Pak Bupati tibo, oi, bayo rapi. Santiang rapi manyambuik tu, bayo nah siap yo tu. Pas ka tibo tu, Pak Bupati tu pas acara tu, oh, bayo nah siap. Ah, tibo sumbayang malele lah. Ah, tando ba? Mandulukan perintah mukaluak daripado perintah Allah. Ah, tu. Kenapa Nabi Ibrahim digelari dengan Khalilullah? Karena mandahulukan perintah Allah daripada perintah mukaluak. Nah. Kaduo, kenapa Nabi Ibrahim alaihissalam digelari Khalilullah? Karena Nabi Ibrahim indak mairaukan do tentang rasaki. Ndak marusuahkan tentang rasaki Nabi Ibrahim tu, Pak. Kalau kito mangaji, ibu bapak, 4000 tahun tuo rasaki daripado tubuah nan aluih. 4000 tahun tuo tubuah nan aluih daripado tubuah nan kasa. Sabalun Allah manciptakan tubuah nan kasa, 4000 tahun roh untuak tubuah nan kasa ko lah Allah siapkan. Sebelum Allah manciptakan tubuah nan aluih, 4000 tahun, rasaki ka untuak tubuah nan aluih tu Allah sadiokan. Ako ibu bapak. Karano ba, Nabi Ibrahim alaihissalam tidak terlalu merisaukan masalah rasaki. Habib Umar bin Hafiz mangatokan, seandainyo rusuah awak, cameh awak, Mak, tentang a nan ka awak makan isuak, itu tandonyo awak buruak sangko ka Tuhan. Ka tajadi parang, parang katigo kini, ya. Ka tajadi parang katigo, salah banyak nan cameh. Oh, lah ka payah sadolah isuak ko mah. Alah manyimpan minyak bajarigen-jarigen di rumah sadolah. Cameh, takuik, baa isuak. Padahal dulunyo tajadi perang pertama, perang kedua, perang pertama sangaik nah. Kan takah tu jo kehidupan. Jadi, terlalu cameh ndak buliah. Rasaki awak, kehidupan awak untuk ke depannya terlalu dirisaukan, ndak buliah. Dalam kajian tasawuf, ibu bapak, tando buruak sangko kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, paham, Ibu? Kadang dek gara-gara mancari rasaki, mancari nan ka dimakan, tingga, yaitu parentah Allah. Kan banyak tu, Pak. Sambuah. Yang ado kini, dek mancari rasaki, ndak tantu do halal haram. Ndak tantu do kadang adu, maadu-adu, adu domba, asuang fitanah. Yo ndak? Manebar-nebar aib, supayo baa? Ah, supayo labiahnyo dari nan kawan nan lain tu. Ah, dibueklah fitnah, disebarlah keburukan, disebarlah aib. Ah, supayo baa? Ah, terkucilkannyo, dak adonyo do lai. Ya tu, hanyo je nan lai. Dek ado, supayo mancari baa rasaki, mancari power, mancari tingkat. Banyak tu, ibu bapak. Ah, mako dari itu, masalah rasaki, ibu bapak, jan dirusuahkan bana. Bausaho je lah awak dah. Pak, bausaho je lah. Ka parak je lah awak. Ya tu, ka sawah je lah awak. Buek so lah, Pak, buang perai ka buek bara-bara petak, silahkan, usaho je lah. Tugas awak itunyo tu. Ko kadang sudah dinyo mangakok karajo Tuhan. Bato banyak awak paniang, bato banyak awak sakik, bato banyak suturuk, darah tinggi dia, ikuik campua karajo Tuhan. Ikuik campua karajo Allah Subhanahu Wa Taala. Karajo awak apo usaho karajo awaknyo. Hasil tu dak karajo awak tu dah. Kalau dalam kajian tasawuf. Ya nak, ko kadang siap dinyo mangakok karajo Tuhan. Ko, salah weh, ko parak si padeh, ko siko kalua pitih isuak mah ko. Ah, ya kali sadolah ya. Siko pitih isuak ko. Iko si padeh baru 20 hari baru. Halo. Adinyo lah siap etongnyo pitih ni kalua dia. Kan karajo Tuhan nan bakakok namo tu. Karajo awak batanam je lah. Ko balado tanam je lah lado tu. Sungguah-sungguah je lah tu nan karajo awaknyo. Ako siap etongnyo di pangana lah suang. Kironyo ndak sasuai je etong tu lah. Maleset, ah, sampai nyo utak-utak maleset dia ni. Kan banyak kejadian di bapak tu. Dia tu, dia ikuik campur karajo Tuhan. Di ambo ibu bapak merasakan hal demikian. Bahkan sabananyo ibu bapak dalam, kalau ambo manokan, buek karajo tu bakarajo sajo. Awak takah-takah bausaho sajo dibuek Tuhan kek ko. Yang sabananyo dalam kehidupan tu, Allah atur akhir daripado iduik awak tu. Jadi, tu dak, a gunonyo ka parak lengko, a gunonyo ka sawah, itu tu adalah ibadah. Apo? Ibadah mah, Pak. Ka parak mah ibadah, ka sawah ibadah tu. Kok awak memang niat awak nafkah, niat awak laksanakan tu ibadah tu. Titiak paluah urang mancari rasaki untuk kehidupannyo tu, nafkah anak istrinyo tu, ibadahnyo gadang tu, Pak. Ah, jadi ka sawah awak, mangaleh awak, bausaho awak, niatkan itu adalah ibadah. Kenapa Nabi Ibrahim digelari Khalilullah? Iyo ndak marisaukan, ndak terlalu risau tentang rasaki. Samo takah karian awak, baru kua, anak sakian ah. Pagi sajo jaleh ngku, pagi sajo tu ah, 100 tu pagi sajo nan jaleh tu ngku. Malapeh kudo bajalan tu ah, cik. Malapeh kudo bajalan bah, anak sikolah. Iko 20 sapagi tu. Iko 15 pagi tu. Pagi sajo ngku, sakian ratuihnyo ngku. Ah, yo panik kini, panik, panik. Ah, baa caro dek ko ah. Ah, cek awak, tugas awak buliah bapikia, Tapi jan dipikia-pikia bana. Ya tu. Buliah dipikian, tapi jan dipikia-pikia bana. Kok pikia-pikia bana, sakik utaknyo. Cari salah karajo, a di kakok lai, a usaho awak lai. Kono a caronyo lai. Itu karajo awak itu. Usaho awak itu, ibadah awak itu. Ah. Sahinggo ibu bapak, Nabi Ibrahim alaihissalam sukses. Setiap keluarga-keluarga beliau sukses. Sampai kepada anak-anak cucu Nabi Ibrahim sukses. Jadi kaji ko bukan mambuek awak maleh bausaho, indak. Mereka maleh usahonyo. Nyo duduak jadi lapau dari jam 9 sampai patang kan. Waktu duduak siko lego, kecek, indak kepala kai. Ah, lah kecek buya, rasaki ko lah jantan tuan ko mah, kecek kan. Ah, kalau nak tahan ko. Sebab itu tu adalah kajian tasawuf untuk mengkuatkan tauhid awak. Nyo pakai so paham itu ko kan, makam masih makam sebab baru kan. Ndak bisa teka tu doh, Pak. Itu, mandoa-doa aja di rumah, eh. Cek buya, rasaki ko lah tantuan mandoa se rumah tu, eh. Ah, cubolah nak sampai balumuik kaniang tu nak tibo, ya, sakik itu lah. Jadi itu adalah kajian paham dan tauhid zon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lah, dah bara tu, Mak. Awak sabanta ngaji ciek lai. Aku salawat lai. Tu, Allah, Nabi Ibrahim tidak merisaukan tentang rezeki. Lai duit jo, Pak, pasti ado rasaki wak. Yakin sajolah. Lai duit, pasti ado rasaki. Tu mangkonyo nan mudo-mudo jan cameh bini. Tu je tu. Oh, bawa ka bini ko usaho jo lando dah lai. Kan dulu teka tu, Pak. Bawa ka bini ko kadai jo lando tabukak lai dah. Ko baranak lo ko, no baa ko. Ana camehan, ayam surang tu, sawo dah nak banyak. Ya tu. Ah, jadi, ko ibu bapak seandainya nan mudo-mudo, ya nak, seandainya lah patuik ya, Mak, anak bujang wak, Mak. Anak gadih wak lah patuik, anak bujang wak lah patuik. Nikahkan lai. Mako awak pado awak nan badoso. Bazina nyo taruih, bamaksiat nyo taruih. Pado, so, lah patuik rasonyo. Kadang kalau lah duo tu, Mak, rasakinyo lah baduo lo tu. Baduo rasaki lah baduo lo. Jan cameh. Baa tu takah tu, ambo takah tu dulu, Pak. Di awak ka nikah, ndak ado cialah doh. Usaho ndak ado, ano ndak ado. Ngecek lah jo kawan, kalau ngaji, Mak. Tapi raso itu pun akan mamundah ka dalam ati. Pasti tu. Raso itu tu bagi anak mudo akan mamundah ka dalam ati. Eh, ka nikah lo den ko, ha. Karajo den lai mudiak tu. Jo anak urang ka den makan ko, eh. Ngecek lah wak ka kawan wak samo mangaji di Padang. Eh, lai ka tadayuang den bo bini ko ngko. Batua ka tu. Usaho ndak ado, jo anak urang ka bagiah makan ko. Ajaibnyo, Mak. Angku ka magiah anak urang tu makan. Woi, langsuang dilacuik jo kaji tauhid langsuang. Jo kaji tauhid sajo dilacuiknyo. Angku ka magiah anak urang tu makan. Akhirnyo, tetap melangkah, dan setiap kehidupan-kehidupan ado jo nyo rasaki daripado hal-hal yang dak terduga diberi kepada Allah, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu. Tu mangko jan risau. Ha, jadi pado nan mudo-mudo, kalau lah manandak dalam rasonyo, enak. Ha, langsuang manikah jo awak lai. Sabab itu adalah rezeki. Jan awak risaukan. Eh, jaleh tu, Bo. Eh, Bo, eh, jaleh. Dek gara-gara mancari rasaki, mancari pangkek tinggi, jan saliang sikut kiri, sikut kanan, adu domba, asuang pitanah, menebarkan aib, menebarkan fitnah, jan awak cubo-cubo takah tu. Manjadi kehinaan bagi diri awak. Ketika, kenapa Nabi Ibrahim alaihissalam diberi gelar dengan Khalilullah? Karena Nabi Ibrahim ndak pernah makan surang. Oh, Nabi Ibrahim ndak pernah makan surang loh. Nyo selalu makan baduo. Pernah baliau ko bakilo-kilo mancari urang tu makan baduo. Nah, tu intinyo, jan pernah sampilik kariang. Jan pernah sampilik. Ko metode mah, Ibu Bapak, metode untuk sukses ko. Jan pernah sampilik kariang. Yakinlah awak tu. Nabi Ibrahim sukses sampai ka keturunan-keturunannyo. Itu kuncinyo. Yang ketigo, beliau ndak pernah makan surang. Intinya adalah sosial beliau. Makan tu pasti ngajak urang, nyo cari urang makan dulu. Beda jo awak, kadang nyo nyuruah makan kai. Sadang iko kawan dulu siko, ah. Apolagi wak ungku-ungku tantang bunyi surau, ah. Lah tibo ari kano ka bulan puaso takah ko. Ari ka bulan puaso, ari karayo lai ko. Kok karayo tu jamaah banyak bazakaik ka ungku ko. Ungku ko kironyo kawannyo di sinan lo lalok taruih kawan ko ungku lo ko. Ya tu lah nyo suruah kawan ko pai. Bilo ang ka pai di siko je. Mato takah tu, ya kalau duo ungku tu kadang amak-amak tu, ya, ko ungku lo, hanyo bazakaik lo ko ungku ko. Gitu kan. Atau lah bagi sakik kan, cek ya kan. Ah, jadi ibu bapak yakinlah tu. Sebab ado kawan-kawan sobok dek awak takah tu ibu bapak. Tapi bagi ambo lah bauji. Di ambo ibu bapak, dicubo mangko taraso, diuji mangko dipuji. Dek awak lah bauji, Pak. Ba bauji dek awak dah. Di ambo pernah di surau tu, awak surang di surau tu. Jaleh-jaleh so sabuiknyo. Pernah awak di ciek surau, surang, contohlah, ambo baco se ka ibu bapak nak. Dapek di ambo di surau tu, Pak, sabulan puaso awak jadi imam surau tu 7 juta. Ah, taun isuak uji lai. Kalau awak bawa baduo kamari, tantu yang tujuah ko bagi duo. Tu dalam pangana awak nah, Bok. Dalam pangana anak. Awak bawa anggota awak situ. Awak didik imam, awak didik mandoa, awak didik caro anonyo, caronyo berjamaah. Untuak taun kini. Uji, pasti kurang ko. Kiro indak, Pak. Yang di awak dapek 7 juta, nan di yang kawan awak baduo tu, murid awak didik, baa takah awak ano tu, dapek di baliau sabulan nan tu 5 juta. Yang di awak ndak kurang doh dari taun patang. Awak lah diuji di ambo tu. Itu lah diuji tu. Pengen tahu awak sianyo. Tu masih waris. Baliau ndak cek. Itu tu di ambo dicubo mangko taraso, diuji mangko dipuji. Ah, tak. Jadi, takah itu, ibu bapak, yang jan pernah awak makan surang. Itu je lah. Artinyo, sosial awak berbagi gitu, pasti rasaki banyak. Paham, Bu? Hei, paham? Contoh ciek lai. Ambo caliak tentang urang-urang kayo di nagari Bungo Tanjuang tu, Pak, tu banyak urang kayo tu. Metode urang kayo ko macam-macam, Bu. Ado metodenyo sangaik imaik. Tiok nasi yang masuak ka ateh, tiok samba yang masuak ka ateh, baetuang. Tiok urang di rumah tu yang makan, baetuang. Baetuang bara kiro jumlahnyo, bara dikalian tiok bulan. Metode itu manjadi kayo nyo. Nyo kayo jo namonyo. Ado urang metodenyo etongan takah tu, tapi caro dinyo royal. Tetap sadakah, putaran usahonyo taruih, tetap sadakah, putaran usahonyo taruih, tetap sadakah. Labiah banyak arato urang yang taruih mambuang kalua daripado arato urang yang taruih manahan dinyo. Iko bukti nyato dalam pandangan ambo, ibu bapak. Awak caliak tu baa urangnyo. Kironyo dalam iduik ko, ibu bapak, samakin banyak awak kaluan, samakin gadang balehnyo ka awak. Itu nyato dek ibu bapak yang ambo liek, samakin banyak awak kaluan, samakin nyato balehnyo. Lah ambo cubo metode itu sadolah tu dah. Metode nan baimaikan bana lah cubo tu. Metode yang baroyalan, cubo, ba tu. Awak takaran sahari ko pengeluaran ambo siko. Takaran sahari ko pengeluaran. Kok pengeluaran awak sahari siko, berarti kalua dengan sabulan pitih siko. Masukan awak sabulan siko. Kan takah tu caro-caro awak no, ibu bapak nak. Kironyo dalam sahari ko dah banyak kawan tibo ka rumah. Banyak kawan tibo ka rumah. Yolah, dibali lah, dibali, dibali. Babeda daripado etongan biaso, ari-ari biaso. Akhirnyo, Kironyo 2 ari nyo datang ka rumah dengan awak babih pitih awak, kironyo 5 ari ka muko, gadang dari masukan harian tu nan tibo. Artinyo, tatumbok nan ari nan babih samo ka kawan tadi. Bahkan ndak tatumbok sajo doh, balabiah kironyo. Ah, tu. Jadi, silahkanlah metode a kiro-kiro nan ka awak makai untuak mancapai kayo, kan, takah tu. Metode sariang nan kuaik, atau metode banyak berbagi, tu metodenya ka ambo caliak. Tapi, ambo caliak urang yang metodenya banyak berbagi, makin banyak rezekinyo masuk di dalam setiap sahamnyo. Tu metode je lah, Bu. Ah, ko lah rasio caro kayo. Nah, tunjuak ma nak? Metode, Pak. Sudah tu, orang tua. Orang tua adalah lubang daripado rezeki. Satiok urang-urang nan kayo tu, ambo caliak, nyo memuliakan urang gaeknyo. Memuliakan orang tuonyo. Habib Umar bin Hafiz mengatakan, "Jadikan orang tuamu raja, maka rezekimu akan seperti rezeki-rezekinya para raja." Nah, muliakan orang gaek, akan Allah berikan rezeki kito dari hal yang tak diduga. Kenapa Nabi Ibrahim sukses sampai anak-anak cucunyo, nyo memakai metode itu kiro ibu bapak. Saling berbagi. Sehingga ndak pernah beliau makan surang. Nabi bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Tidak sempurna iman di antara kamu, kata Nabi, baa nyo sayang ka dirinyo, takah tu nyo sayang ka urang lain. Bu, pernah kisah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah kisahnyo, datang urang ka rumahnyo mintak bareh. "Assalamualaikum. Agiah awak bareh, Tuan. Awak lah 3 ari ndak makan." Lah 3 ari ndak makan dah. A kecek Sayyidina Ali kapado istrinyo, "Tolong ambiak bareh ka lakang." Caliak bareh dibusiak dek urang rumahnyo. Cok kini nyo, "Wan, bareh awak tingga satekuang ni." Ambiak satekuang tu. Diagiah satekuang tu kapado urang tadi yang mintak. Lah pai urang tu manangih Sayyidina Ali. A kecek urang rumahnyo, "A nan Wan tangihan, ibo ati Wan ndak ado nan ka awak makan lai." "Indak, yang ambo tangihan, bato sampai mamintak urang tu. Lah 3 ari nyo ndak makan. Awak lai ado jo makan lai. Kok iyo ndak makan, mungkin sahari kini awaknyo lah 3 ari ndak makan. Bato sampai sempatnyo mamintak. Bato sampai ndak tahu awak ado tetangga awak di jorong awak nan indak makan." Ko nan ditangihkan oleh Sayyidina Ali. Jadi kok ado kelebihan awak caliak di jorong-jorong awak. Jan awak manyimpan, manimbun di awak, ado tetangga awak, jorong-jorong awak yang ndak makan, awak pasti akan teraniaya. Arato kito pun pasti akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin tu, Ibu Bapak. Ko kadang dagiang korban basuruak-suruakan yo, guys. Atau amuah satahun. Atau amuah satahun berbagi. Bagikan sadoalahnyo. Bagikan. Ko kadang, kok nyo keluarganyo korban, ai nyo je dapek. Ado yang mak maupahan nan mandabiah so nyo ka surau. Ako, tolong berbagi. Korban itu isi adalah berbagi sadoalahnyo. Dagiang korban ko ka sia sana, Angku, ka fakir, ka miskin ko ndak ado doh. Seluruhnyo boleh memakan daging korban itu, seluruhnyo. Bia kayo, bia bansaik. Kok ambo di kampuang, ma caro bagi awak yang awak non kapado surau-surau tu, bagi sajo per KK dulu. Tak KK sadoalah tiok keluarga tu dapek, ya kan? Ah, seandainyo lah dapek sadoalah jorong awak contohnyo. Kok balabiah juo banyaknyo. Ah, baru bisa ka jorong lain, rancak ka jorong lain, ben. Utamo nan dakek jorong dulu. Utamo nan dakek nagari dulu. Ah, lah labiah rasonyo, ah, nolah kalua jorong takah tu lah, Ibu Bapak, caro berbagi itu tu. Ya, yang penting berbagi, jan ditimbun-timbun gawak. Ko kadang labiah rancak jo sosial urang main batu domino tu, kena. Bara buah batu tu, 28. 28 nyo barampek, bara baginyo? Ha, bagi tujuah surang urang main domino tu. Pacah batu tu, diambiak tujuah surang tu. Ah, balabiah dinyo ambiak tu, ah. Ah, dan ka kawan tu, ah, balabiah dia nak pilih lah yang ma. Ah, ambiak kata. Kan dia kata nak sentiasa sosial ya. Ah, rato bagi. Iko kadang panitia korban dagiang korban suruak. Ah, ko nan dagiang padek ko, ha. Ah, bawa guluang dulu. Ah, kadang urang benda-benda tu cak lah sosial, ya, kata. Jadi, iko ibu bapak, Nabi Ibrahim alaihissalam itu tu sosialnyo sangat hebatnyo tu. Karena berbagi itu akan memudahkan rezeki kito, akan memudahkan usaho kito. Ado tigo tadi, Nabi Ibrahim mengemukakan perintah Allah, membelakangi perintah makhluk. Nabi Ibrahim, a kaduo tadi? Hah? Indak terlalu merisaukan tentang rezeki. Katigo, Nabi Ibrahim tidak pernah makan sendirian, artinya selalu berbagi. Untuang-untuang iko bisa menjadi ilmu bagi ibu bapak dan ado berkahnyo, manfaatnyo bagi diri ambo andanyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dalam yang menyampaikan tadi, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaafkan ambo tu? Untuang-untuang bermanfaat, bisa ibu bapak amalkan apo yang ambo sampaikan tadi. Lai paham ibu bapak tu? Kan lai paham tu? Rancak ngaji ko singkek tapi tapahaman ni, enak. Enak singkek tapi tapahamkan, lai masuak ka awak, taamalkan dek awak, dak sampilik siap ko lai, ya tu, dak talalu panik utak siap ko lai, di anak iko, anak kuliah ko, panik utak siap kan, atau ko saturuk se lai kan, tambah banyak panyakik dinyo, ya tu, dak talalu risau dan selalu mengemukakan perintah Allah. Untuang-untuang berkah, manfaat bagi ibu bapak. Untuang-untuang badan awak disehatkan oleh Allah, rasaki selalu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, anak cucu sukses-sukses, dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Banyak maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.